Regionari auscultatores, sequitur colloquium cum Irene Regini et alis amicis, quod prodolor ego non summa sed ima nota capiendarum vocum hoc est low quality recording option usus sum ipse, nec high quality recording option ut oportuit. Eheu, ergo voces nostrae non facillime percipientur, vestram quepetam venia. Ecce colloquium nostrum. Salvete sodales! Ego sum non solus hodie, iulo absente, alios inveni amicos. Sum Lucius, et ego sum cum... Lara. Et... Mariola. Et... Irene. Et... Giovanni. Bene, Giovanni, et... Giovanni, sì. Et... haequox fortasse Irenae vobis notes suspicor sane satorae ipsius lancis vox est, et ego mihi est tali honori, Irene, te convenire coram et garrire te cum hodie, et ego si plurex dex satora lance ego didici cum ego coi prim revera loqui latin ergo gratia summas tibi ego ago. Menimis laudibus cumulas. Fortasse oportet dicere ubi simus, et... Bene, nada. Pur simul... Cenatissimus, cenavimus una, et sumus in Belgio, ipso, nam Lucius petit Belgas, et convenimus inter amicos latineloquentes, apud domum meam, et nunc tempus agimus latine loquendo, et incidimus sermone. Et opiporum edulium nos sumsimus. Gratias ago vobis pro cena optima. Recte, sumus non in Arizona, neque in... Ubi habitas tu, Iule? Ah, in Carolina Septentrionali, gratias. Non sumus in neque in America reapse, in Belgica. Fui hic aliquot horas abic multos annos, sed nunc vero ego novi Belgicum caelum, et non prave narrasti, nec omnino non recte monuisti. Et quidem maxima fortuna fructus est, is diebus nam sol sì, lucet. In fine septimana. Lucet feri. Ah, sì, habuimus caelum. Splendido, non è? Hodie est die solitus, sì. Non è? Die solitus. Verbelle. Bene, habemus duas hodie belgas. Tu, Mariola, quid sentis tu de hoc caelo tuo? Mi placet consint nubes, quia ut dixer amante. Mi videntur quasi caelum ornare et quotidie aliam imaginem nobis praebere oculis. Et sol semper idem est, neque sol semper idem est... Ita, et caelum caeruleum est semper sol semper splendet. Et taeret. Hic autem cum nubibus fiunt semper alia delineamenta. Et maximamenti. Et mi pluvia non dispicet, nam... quasi rigat flores et plantas, et maxime amo plantas. Et ordum colore, ergo maxime gaudio cum video aquam de caelo cadente. Fortasse nivis, nix est est in proximis diebus. Aita, non ti averunt. Ita, sed potremus averunt un ultimum. Poterimus... Pilis nivei scudere. Ita, quando? Debebat die veneris ningere, sed iam mutatum est ergo, nesque in un futuro. Ah, ah, ah. Ok, so, quellis non ci portete ruri. Sì, in urbe non ninge. Mine, quia autocineti edunt quasi fumum calidum et tota urs calificit et ergo nix est perbilis raro ningit. Ah, intelligo. Sed cum tu sed cum... in okay. In foresta in silva in silva est nix potest aliquando
Constitur cum manere et pulcra est. Quasi romantica. Ah, vide? Loquim mordanive. Mordanive. Ego ero creo in senso luanio, in nives graviores habemus, credo, quam vos, et sic in visere visitare nives, pulcrus, sed vivere nivibus, non, doctor. Solefisne nartare in ipsa urbe? Nunquam ego nartavi. Non, nunquam. Sed ego moderat gubernator helicopterorum timio periculum. Vos vero? Nartare, placet, ne? Ita, mi per placet. In vero? Ita, wow. In Italia solemus hoc facere in montibus. Fortis. Et etiam. Quia in Italia abemus montes. Et etiam sunt colores. Etiam licet nartare in campis, in planis. No, sed in Wallonia, in aricubus locis, fieri potest nartare quasi nartationem alpicam. No, reola. Omnis. Tu centones arcis, nunc puta. Montes veros. Magnus colles este potest con montes, sed verra, in aricubus locis, fieri potest, et bende fit etiam nartatio fundi. Hoc maxime fit, hoc iam etiam feci ires unica occasione qua hoc feci fuit in Belgio, in parte germanica, sed ita etiam licet nartare modo alpino. Belle. Nolite ridere. Est veritat. Quasi mons jura fuit, sì. Jocor, se etiam vidi montes in Löwen, quid est Löwen? Lovania. Ah, recte. Of Lovania. Lovania, sic, Lovania, sic. Vidimus colles. Sic, colles. Sed pars Flandrica Belgi est omnino plana, quasi plana. Sed pars unde, ego sum oriunda, est multo sic. Multo magis collibus. Collibus et etiam parvis montibus. No, rara, apud me. Optime. Vidimus. Oparte tali quando birota uti et videbis, non esse omnino plano. Nullo modo. Sed ego nartavi hic in Belgica et etiam in Italia et in Francia. Olim, nunc, nondum verim hoc facere, sed olim placuit. Sic. Nec verim dicere me imo est ego iocor de rebus Belgicis, sed valde placet Belgica Gallia mihi, et etiam pluiae non mi displicent. Et per duos tres vedies continuo sin intervallo per gli inti septemando se ti ha fatto non non imo imo vero placet multum Belgica, et ego iam gestio iterum iter facere in Belgica, sed res ego multas de hac bella patria res cum novi iam paucos dies, et lara quid est id vocabulum in lingua flandrica, vel batavica Belgica? Spoc reder. Quid est spoc? Est idolum. Sic, idolum, vel fantasma, et sed hoc verbum etiam extat, quia tu, Lara, es Belgica Flandrica, Mariola, tu, Francica, vel, nescio, Gallica Belgica, es, nonne, ergo, comodo vocator Francice? Le conductor fantum. Ah, bene, idem est. Iter, omnino idem. Sic. Qui est, vero, hoc? Quid est, comodo vocatur? Conductor fantum. Sic, moderator fantasma, diga. Ergo, iter, gubernator est fantasma, ta. Sunt homines qui, nescio, qui errant in direzione, in autostrada, et, ita, in alio sensu, gubernant, isquod maxime periculosum est. Oh. Nam quasi mortem expectant.
et iam ides gubernanto hac direzione et iam non valent iterum ad bonam directionem reverti. Sì, et difficultas fit magna. Correct, et fit in tuis partibus, fit etiam lara in tuis partibus, sì. Correct? Etiam in radio pono, sì, auditis? Sì, radio pono, semper, quasi omni die. Sì, che es poc reder hodie, in sì, via sì. Viginti 1, nescio. Sì, quotidie. Wow, admiratio. No, in Bologna non quotidie. Alterni si ebus in Bologna, alterni si in Bologna. Dies mie falsa, dies falsa. Sed itali mei amici, Irene e Giovanni, non habetis vos vocabulum pro hac re? Non habetis. No. Nec fit, sate. Putamus nos habere tales homines insanos qui hoc modo gubernent. Narraturne in radio pono? Nunco portasse semel in anno, anche ditne. Neque puto nos aptum nomen avere, ad anc rem descrivendam. Et quantum scio, o con cives Americani, nuncom audivi in nostra patria tale vocabulum extare ad moderatorem phantasma, vel idolum, et sed et extatne in lingua, in terris vestit extat in Francica et in Batavica lingua, sed non est extra, quantum est extat ne in Batavia, o amici Batavi, extat ne in Gallia, vel Francia, o amici Francenses, et extat ne in alis terris in Japone nesco, si scitis vocabulum pro hac re, equidem per ulim scire, quid est et si habetis quia non quatum scio tam saepe in America, sed ultimum nec in Italia miror. Roderike, tu Hispane, narra nobis. Optime. Oh, valde iam placet multum Belgica. Vos quoque qui ad venaem eratis huius patriae, quid quae est res quae maxime placet de Belgica? Quid maxime placet? Si, placet ne, si calum non placet, fortas quibus placet? Ba, homines mi valde placent, nam sunt bene nosa che perunt. Non, sed sunt affabiles et consueverunt advenis, ut credo, ergo non sunt sicut plerunque Franco Galli qui derident eos qui male loquantur Galli che sunt guardate che siamo bruxellisi itam dicom io setis guardate a diud itam sed supporto fortuna in Bruxellis in Bruxellis multi homines sunt, qui multas linguas noverunt, et accipiunt qui qui lo cuntur differentis varis linguis. Bene, ergo et belgae francici melius accipiunt nos peregrinos francicae eloquentes, quam in Gallia, vel in Francia solet esse, putas ne, Mariola? Non sum locutus francicae hic, ergo, modo in Helvetia. Sa difficile est, si conferre, tia, non... Ides, nos saepe habemus malum, malam ideam. Franco Gallorum, quia saepe habentur, pois, habentur aliquando paulum superbi, et multi advena dicunt nos non tales est, sed pendet ut patet abominibus, et non possumus quasi omnes, Franco Gallos, omnes belgas galliciloquentes in uno sacco, se si chiam, ponere, ergo, nescio revera. Nescio, pendet etiam ab urbibus aut a rure, en vico meo, sine dubio, cum sint homines, exceptiatia, nigri colores,
jam fit calamitas aut ergo pendet ut puto plus a abitia regione quam a nazione. Et vos belgae quaes res quae vobis multum placet de Belgica. Que san fuisti quisque vos ambas fuisse in Italia et alis in terris America. Quaes res quae ego sum domi, ego sum in Belgica, ego debeo hoc facere. Est ne tibi? Et ali quares quae mihi maxime placet in Belgio est quod Belgae non se serios habent. Et quasi se metipsos verident est e fortasse etiam se male aestimant, podam modo. Sed evitan non sus maxime superbi. Franci etiam derident. Se metti in gas. No, derident in gas. Derident. Et catarilla. Abemus amicum Italum, sed qui habitat in Franci, in Gallia, in Franco Gallia, quis nobis dicit de locutiones qui in Franco Gallia utentur ad Belgas. Bet avi quoque derirant. Sane. Eu volevi rogare, cum tu ex alis terris domum in Belgicam ruertis, esne res quam facere debes? Quid est? Chocolatum. Non chocolatum. Patatas frictas umere, in fritura, fortasse, non tibi placet? Non vera belgaes. Chocolatum, mi placet. Ah, bene. Et la gana cuneata. Ergo est elvetica. Mi quibi belgici qui mi perplacunt sunt gofre. Ita la gana cuneata. Et pain perdu. Panis perdu. Panis perdu est franc. Venit italiane non sit belga. Ego. Beh, ego primum comedi in Belgio. Dende mi begge comest. Se respectati, amiga, sum agrestis cowboyensis armentarius, nec esest explicare quae sint. Panis perditum vocatur... Est sicut panis... French toast in America. Ita est quasi panis, qui solet esse... Perditus. Ita est vetus, non iam... Durus, ita durus non nuper coctus et qui solet mergi in lacte et ovis et dende frigi in buturo et postea licet etiam casonade ita saccharum vel alias res superponere et bene sapit. Si, bene sapit. Per belle. Ok, nunc ego volim panem quis perditum. Panem perditum sumere. Habemus multa vocabula pro pane perdita. Flora brot, corona brot, flensius, credo, ventotefius. Multa. Si, fraco galicia est solum unum, pa perdu. Bene. Io bacca bocos. Et mi perplacunt etiam speculos. Ita est genus crustulorum dulcium. Ita, maxime dulcium. Ita. Nimis dulcium. Specula sunt qui? Sunt crustula dulcia. Sed pertinet ad sinter class. Ita, saepe comeduntur tempore nativitatis, sed non solum, et
est genus crustulorum confertum, come lo dici tu in latine? Spetiebus, ita sunt bene, sunt bene condita crustula. Mm-hmm. In est come lo dici tu? Nessio, nessio. Non est in antena, non est in antena. Decembris? Sint Nicolas. Etiam dicitur. Hercules. Et un... Estis fortunati qui abis abetis. Estum et crustula. Sorum dies exto, no? Si, except Santa Claus venit fortasse de vocabul, de vocabulo... Et quando venit? Santa Claus. Non è qui fit die vicedimo quarto. Ah, è quasi per Noel. Ah, bene. Ah, putava messe idem. Sì. E un deme. Non sunt idem, set sunt similes. Ida. Et ferunt dona. Et ergo, est res etiam mira de Hacre, nam apud Flandros, venit ex Hispania, et venit nave. Eum vixisse verum et venire ex Asia Minor. Ida. Apud nos venit recte a Cairo. Citius. Asino vectus. Non nave. Asino alato. Et etiam venit cum patre castigatore, ut diciam. Qui solet castigare pueros qui fuerunt improbi. Et forcepit? Ida. Sì, sunt multi, non è? Apud nos est perfuita. Et forcepit. Et pro doni Sancti Nicolai solet aferre... Carbonem. Non carbonem, hoc est in Italia. In Italia abbiamo carbonem. No, solet aferre rem ad percutendos. Virgam. Est verbe. Est verbe. Castiga. Ida. Ruda. In Italia abemus carbonem, sed non pro natalis die, sed pro Epifania regibus magis. Et apportatura quadam femina, quadam anu sene et foidissima, qui portat punit pueros puellasque qui... Male se gerunt per annum. Et male se gerunt. Sed autem portat bonis ad pueros qui boni. Ita portat bellariola et dulcia pueris puellisque bonis et carbonem mali. Bene, si vis ignem accendere carbo. Magi si vat, vero. Ergo ascoltatores, scio vos habere et vos restras laticias vestras fortas insolitas in hoc tempore anni Germani, ego pro certo habeo vos habere restras laticias sat insolitas vel jucundas. Ergo scribite quaeso in commentaris huius pelliculae apud youtube.com/linea-obliqua expectate. Legio XIII, bene, possum numerare etiam numeris romanis. Amicae belgae, gratias ego vobis ago pro
Vocibus vestris. Gratias tibi. Gratias. Et amici. Maximum gaudium. Oh, et amici, ok. Et amici, Italy, gratias vobis. Plerumque ago quia ace piscis nos hodie. Et Irene Regini, exemplar nostrum in primis et in postremis meis verbis. non postremis, uis episodi, ecco. Gratias tibi ago pro... Mi maximum sì. Honori est in esse tuis sermonibus et acromatibus. Tu qui est auctor nominis ipsius sacroamatis. Oh, Terentius Thunberg sartem mihi dedit. Auctor, oh, non sum tam dignus ogere latiritate. Sed, bene, et auscultatores, feliciter rem gerite. Valete. Vale. Valete.